Hea vaataja, täna jätkame oma mõtisklust mehelikkuse kiitusest. Nagu eelmenegi kord toetun ma Teresa Schowingi vastavale artiklile ajakirjas Filosofii. Schowing leiab, et mehelikkuse kriitikaga on kaasnud ühiskondliku kultuuri üldine feminiseerumine. Eriti on just linnades ja akadeemilises keskklassis meheliku võitlusvaimu asemel astunud suhtlemine, treeningu asemele, teraapia ja jumala asemele kaia. Ühiskonda juhitakse ideaalidest lähtuvalt, mis sisaldavad endas naiselike voorusi, nagu tundlikus, turvalisus ja muretsemine. Just neid ideaale püütakse kõikjalt tõlkida ka poliitilisse keelde. Olgu selleks siis püüd kaotada soo mainimine dokumentidelt, maski kohustus epideemia ajal või taaskasutuse propageerimine. Üha enam rõhutatakse, et vabadus tuleb nüüd mõista üksnes sotsiaalsena, intersubjektiivsena ja kollektiivsena. Piirida panemise põhimõtte asendatakse suhestumise põhimõttega. See poliitiline orientateerimine naiselikele väärtustele jääb loomulikult pinnapealseks. Radikaalsemaid suhtumisi esindavad sellised vaimsed kliimat kujundavad mõtlejad nagu Judith Butler ja Donna Haraway. Nad distantseerivad end igasugusest feministlikust essentsialismist, mis kuidagi meenutaks traditsioonilise naiselikusega seotud väärtusi. Butler püüab edendada küll haavatavuse eetikat, mis tunnistaks globaalset vastastikuse sõltuvuse asjaolu. Ta rõhutab, et me tuleme siia ilma abitud imikutena, kes ilma välise abi ja toetuseta ei suudaks kuidagi ellu jääda. Ja see sõltuvus saadab meid kogu elu. Läbi nende sõltuvuslike suhet oleme me Butleri arvates kogu eluks ka ilma igasuguste piiridet, oleme lihtsalt suhete võrgustiku üks osa. Veelgi avaramalt kirjeldab seda suhete põhimõtet Donna Haraway. Tema arvates sisaldab see ka inimväliseid nähtusi nagu loomad ja tehnika. Ilma bakteriteta meie soolestikus ja ilma arvukate proteesideta ei oleks me need, kes me oleme. Me ei ole looduses mingit jumala esindajad, vaid oleme kootud lihtsalt looduse lõimesse ja seda täiesti horisontaalselt. Kujutlus oma keskkonnast eristatavast indiviidist lahustub Haraway käsitluses täielikult. Selle asemel lastub pilt võrgustikust. Me ei ole midagi muud kui suhete võrgustiku sõlmed, ristmikud, kus erinevad teed lõikuvad. Kes tahaks seda suhete ideed ehitada? Ometi samamoodi nagu äärmusliku mehelikkuse ideaali järgimine toob ka empaatiaga ja suhetega liialdamine kaasa hulgaliselt uusi probleeme. Kultuur, mis propageerib välja võtetult naiselike väärtusi, satub igal juhul raskustesse. Esiteks arvab Teresa Schowing viib selline ühekülgsus ühiskonna kaitsetusse seisundisse. Rahvuslikul tasemel on see ilmselge. Maa, mis ei kindlusta oma piire, on sõja puhul vaenlase jaoks väga kerge saak. Aga ka üksikisikute jaoks kehtib põhimõte sellesse, kellel pole mingeid piire, tungib takistamatult iga sõna ja iga šest,
Kohtumine välise maailmaga muutub koos võimalike traumaatiliste tagajärgedega seega üha ohtlikumaks. Niisiis, suhteid välismaailmaga kas tuleks täiesti vältida või allutada need rangele kontrollile või tuleks välismaailma üldse eitada. Esimene võimalus väljendub soovis kehtestada püsiv lockdowni seisund. Teine võimalus väljendub teatud identiteedi poliitilistes nõudmistes ja kolmas väljendus väidab, et tõelisus on tegelikult vaid subaline sotsiaalne konstruktsioon. Et seda tõelisus sellisena polegi olemus, kõik on meie sotsiaalne konstruktsioon. Nüüd teine suur probleem absolutiseeritud suhete printsiibi juures on konformsus või kohandumine. Hilismodernses kapitalismis ei kujunenud piiride lõhkumine meelelisuse vabastamiseks, erootiliseks liibumiseks looduse külge, nagu seda Develait veel lootis, vaid tegelikult toimus kohanemine meie teise loomusega, sotsiaalse loomusega, sotsiaalse maailmaga. Väga kujukalt kirjeldab seda juba 1950. aastal USA näitel David Riesman oma teoses Üksik mass ja seda USA näitel. Isiklikus südame tunnistusest lähtuva eneseregulatsiooni asemel astub hoopis nagu selline radaritüüpi juhtimine. Inimesed hakkasid juhinduma oma gruppi pidevat muutuvatest trendidest või suundumustest. Elu kujunes pidevaks kohandumiseks ja kultuur igavuseks. Sellise sotsiaalse radari kõige otsustavamateks omadusteks kujunesid tundlikkus ja empaatiavõime. Sellest, kes on võimeline end ümbritsevaid meeleolusi seismograafiliselt tuvastama, omamata seejuures mingeid piire või põhimõtted, kujuneb perfektne kaasajooksja, konformist. Kindlasti ka sõdurlikud mehed kohanduvad, tehes üheaegselt pöördeid ja pidades ühtselt marsisammu, kuid nende konformsus lähtub autoriteedist ja distsipliinist. Naiselik konformsus on aga painlik ja puhealik. Meheliku variandiga kaasneb karmistumine, naiseliku variandiga sulandumine. Feminiinne konformsus ei reageeri käskudele, vaid aimab nõudeid ette, enne kui need üldse välja kuulutataksegi. Kahjuks on see just selline intuitiivne kohandumisvõime, mida naiste puhul kiidetakse ja mis neile haridussüsteemis ja kaasinimeste juures tagab edu ja tunnustuse ja karjääri. On tõsi asi, et paljud sooviksid just seda kohandumisvõimet muuta sugude üleseks normaalsuseks, kuid seda ei saa siiski kuidagi pidada mingiks progressiivseks mõtteks. Meie vajamegi täna meheliku vastupanu võimet, leiab Teresa Schöwing. Me vajame võimet ennast kaitsta nii sisemiste kui väliste peale tungivate ohtude vastu. See on ka igasuguse individuaalsuse ja autonoomia eelduseks. Kalgistumine on küll oht, aga ka samal ajal võimalus olla vaba. See, kes mõistab end ainult lõikepunktina mingis võrgustikus, on sunnitud iga vabustusega kaasa võnkuma. Me näeme seda kõige selgemini sotsiaalvõrgustike pasa- ja armastustormides. Ometi peame me keset elu muutlikust oma isikliku eluvaldkonna piirid igal juhul määratlema. Selleks, et säilitada isiklikku terviklikust, vajame hoiakut, millel oleks nii muutumisvõimeline kui kindlustatud vorm.
Selline võime on oma iseloomu kujundada pole aga kellelegi, ei meestele ka naistele kuidagi hällist kaasa antud. See saab kujuneda vaid läbi konfliktsete olukordade välismaailmaga. Sellise kujunemise muster näidiseks on seiklus, mida on tänapäeval väga raske leida, kuid ka seiklusvälises maailmas on katsumusi, kus me kohtame oma piire, mida tuleb igal juhul kindlustada. Pole juhus, et me imetleme just neid inimesi, kes võtavad ka suurtes katsumustes vastutuse ja jäävad endale kindlaks. Me imetleme kolleegi, kes keset üksmeelsed seltskondad korraga tõe välja ütleb. Me imetleme kunstniku, kes hoolimata tsensuurist oma tööle jätkuvalt pühendub. Me imetleme kangelast, kes teiste nimel oma eluga riskeerib. Nad kõik astuvad vastu oma ümbruskonna soovidele ja ka isiklikele tunnetele, keeldudes neile allumast. Mehelik printsiip, leiab Teresa Schuving, ei ole mitte ainult iseseisvuse tingimus, vaid veelgi enam eeldus, et poliitiliselt uut algust üldse teha, leiab Anna Arendt. Kui me oleksime täiesti oma keskkonnale lojaalsed või sooviksime sellesse täiesti sulanduda, ei suudaks me olukordi kunagi muuta. Ilma vaprate ja silmapaistvate isiksusteta ei ole muutused meie maailmas üldsegi mõeldavad. Just Anna Arendt, kes oli vägagi teadlik inimeste vaheliste suhete tähendusest, ei rääkinud võrgustiku sõlmedest, vaid ta rääkis meelsamini sellest, et peaksime oma enda lõnga nii-öelda kangasse lööma. Sellesse metafoori on peidetud naiselik järeleandlikus ja samal ajal ka mehelik löögivõime. Kujutlused, millega me oma elu ja kohta selles maailmas määratleme, nendel kujutlustel on reaalsed tagajärjed. Sellepärast nii kaua, kui me tahame elu kujundada, võidelda vabaduse ja individuaalsuse eest, ei tohiks me mehelikkuse kujutlusi oma kultuurilisest repertuaarist eemaldada. Peenelt kootud võrgustike kõrval vajame me ka selgete piiridega individuaalsust, maa kõrval taevast, koopa kõrval tippe, imiku kõrval kangelast. Tulevik sõltub sellest, kas me suudame luua kultuuri, mis annab õigusi nii mehelikule, kui naiselikule printsiibile. Võtaksin omalt poolt selle kõik kokku pühakirjas öelduga päris piibli alguses. Esimene Moose raamat, esim peatükk 28. salm ja Jumal lõi inimese oma näo järgi. Jumala näo järgi lõi ta tema, ta lõi tema meheks ja naiseks. Me vajame ilmselt mõlemaid. Kuhugi ei ole põgeneda. Kohtumiseni.